Ano ang kaya na? Ano? Oh,
Mas, SSD-nya ada slotnya yang buat ekspres, jadi bentuknya yang kecil kayak RAM. Tak kasihkan itu aja ya, jadi nggak perlu bongkar di video. Ya, ya oke Pak, ya. Ya, oke, saya konfirmasi dulu. Ya Pak, ya makasih. Ya, cuman ini kan memang harus konfirmasi dulu. Ya, oke, terima kasih. Nah, DVD-nya masih tetap, jadi ini model SSD-nya itu yang panjang kayak RAM, kayak memori, tapi dia speed-nya lebih banyak daripada SSD yang tadi yang SATA tadi. Speed-nya beda 50.000, lebih mahal 50.000. Oke, saya kerjakan. Ya, makasih Mas. Masih. Ya, sama-sama. 10 11. 11 Mas. Oh iya, iya. Au. Harus ini muka ambil kuas yang begini ya. Dulu. Ambil cili-cili. Ya, benar kuas ini. Apa apa? Kurang sedikit. Jadi ganti style model rambut. Ini kan gini, cocok gini, kasih lurus gitu, kayak Cleopatra. Iya. Beliau. Iya, kayak kurang matang ngono lho. Sate. Online, Pak. Iya. Ayam, Pak. Untuk aku pernah nanti tambah. Iya, kalau situ kan.